Ngibahle kwaya. Ngizawushumayela, ngayalwa ke esontweni, kwathiwa ngabe uzama nanokucula ngoba ngikwazi. God bless you. Amen. Ngahlala phansi. My last comment before siyezwini: this is a beautiful church. Akulona nje ibandla sedolobheni, lihle. No, lihle kakhulu. Apostoli, ngilinde ukuthi baze bayidiscover voice yami, bazoze bayidiscover lapha emuva. Ngiyayazi ukuthi injani, bayoze bayidiscover ngoba bena ngiyandonda. Bayoze bayidiscover. No, bengisancoma isonto lenu lihle. Akuli akuve kuyisonto elihle nje, nani nibahle futhi. Nibahle, yes, nibahle, nigqoke kahle, nifanele ukubizwa ngaleli gama leli. Really, this is Kingdom House. God bless you. Amen. God bless you. Thank you so much, Mfowethu Guy. You sang so well. We are so blessed. In fact, bese ngicabanga ukuthi akusazoshunyayelwa ngoba all your songs aphethe lokho engizokusho namhlanje. Yeah, all your songs. All your songs. Yeah, now ke siyawufunda bazalwane, ningibekezelela. I'm very very steady. Yeah, siyafunda izwi lenkosi, silifunda kweyabaseFilipi. Sifunda kweyabaseFilipi, ichapter yakhona uchapter 2. Uma sokwenza uchapter 2, kuzomele ngisho ukuthi my text start from verse number 5 right down to verse number 11. That's the complete text. That's a complete text. It's chapter 2. I read from verse number 5 and to verse number 11. That's a complete text. Angazi noma ningangenzela yini ngithole le translation ekuthiwa i-Revised Standard Version, if it's possible. If ingekho, no, it's fine. Nginayo le manothini apha. Now, uma uzoshumayela, istruggle esikhulu is to find a text, ukuthola indaba ozokhuluma ngayo. Uma usuyitholile, ukuyithola ukuthi ikhuluma ngani, hayi ukuthi wena ufuna ukukhuluma ngani. And then we call that is to submit under the authority of the Bible. Let me go back. Umsebenzi onzima kakhulu uma uzoshumayela is to find the text and find the flow of the text. Uthole umqondo wombhali. Then discover ukuthi umbhali ukhuluma ngani. Hayi ukuthi wena ufuna ukukhuluma ngani. That's what we call is to submit under the authority of the text. But now, having find all that, the other struggle ukuthi how are you going to introduce indaba yakho? Let me introduce it in that way. In a few minutes, sizobuka ukuthi chapter 1 ukhuluma ngani, siweqo chapter 2 ngoba ngikhuluma ngo chapter 2. And we go to chapter 3 and chapter 4. Incwadi yabaseFilipi, it consists of only how many chapters? 4 chapters. Incwadi yabaseFilipi ikhuluma nama chapters amangaki? Only 4 chapters. But chapter 1, it speaks about prayer. Apostle Paul uyathandaza. It's not only ukuthandaza, we also hear the content of prayer. Uthandaza uthini umpostoli Paul? Number 3, why Paul prayed. Wayethandazelani? Chapter 1 uqala ngamagama athi ngiyambonga uNkulunkulu wami ngani. Nonke nangezikhathi zonke. So when Paul prays, we know ukuthi umthandazo wakhe umthandazo wokubonga. Number 2, siyazi ku chapter 1 ukuthi ubongani. Uthi umethandaza uthi ke, "Ngiyambonga uNkulunkulu wami," and he called this God his God. He says, "I thank my God." Abese ke, no, when I thank this God, ngimubonga ngani nonke. You must listen to the repetition of words. Abesethi ke, no, not only ngani nonke, ngimnibonga futhi ngezikhathi zonke. Now let me ask you, uhlobo luni lomthandazo umpostoli uPaul awuthandazayo? Umthandazo womuntu othokozayo, ngoba umpostoli Paul, when he prayed in chapter 1, akathandazi aletha ama complaints, kodwa uthandaza athi, "Ngiyabonga." Number 2, akabongi umndeni wakandlela kuphela, uthi, "Nginibonga nina nonke." Number 2, athi ngezikhathi zonke. Now the question is, yini le ayibongayo? Buka amavesi alandelayo, athi, "Hayi, ngibonga your partnership from the very first day till now." Okay, yeah, okay. And now zo-two izinto ayithintayo lapho. Uthi, "Ngibonga uNkulunkulu ngani because of your partnership." Abese ekhuluma ngalento esibiza ngokuthi phecelezi is a consistency, at because le partnership niyenze from the very first day till now. Now uyabona ukuthi umpostoli Paul la akabongi ama members in this church of Philippi, wengenawo ama members, kodwa he had partners. And then uthi they stood with him from the very first day, abesethi until now. And that a kind of Apostle Paul was when you look at the church of Philippi. Let me throw you a question tonight. Umpostoli wakho umethandaza uthandaza kanjani uma ecabanga wena? Alright. Ake sitheni, bazalwane bami ke. Okusho ukuthi leli bandla, if they did not partner with Paul, he was not going to pray. The prayer isuswe i partnership. And they stood with Paul. Uthi, "Hayi, you've done this from the very first day till now." Angiyazi musho uba lapha ufane isiNgisi bakwethu, eh? Usifake isiNgisi kancane ke eThekwini la khona efolweni, ke eThekwini la. Yeah. Ufake isiNgisi kancane. Yeah. Bayishintsha indaba yakho. Lungisa o is knowers bakho babe ngandawonye. Right. Thank you, my brother. Hayi, khulula, khululekani, sohambani nina, ngiyanibona, sohamba nani. Yabo, uyalibona ibandla ejwayele ukufundiswa, uyalibona nje. Yeah. Now, uPaul was not a kind of a minister omane athandaze engazi uthandazelani. There was a reason why Paul prayed. Uthi no, kunegama lapho, babundlela, elithi "because." Leli gama laka "because" isizathu leso. In other words, without them partnering with him, he was not going to pray. There was a need for him to pray. Listen to this one. Uthi, "Hayi, lento ayenziwanga abantu abathile. Yenziwe yinina nonke, therefore uma ngithandaza ngibonga uNkulunkulu wami." Leli bandla lase Philippi lalingamenzi uPaul abe nestress. Lalimenza uPaul angakhali, kodwa wayebonga uma ecabanga leli bandla leli. No. I'm about to shock you. I'm about to shock you now. I'm about to shock you. Where Paul was at this time. Wayekuphi uPaul ngenkathi ebhala lencwadi? Wayeboshiwe eRome. He was in pain. Lalela, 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 lalela. No, lalela. Lalela, lalela. Uyahlupha lo mama. Listen to this one. Listen to this one. UPaul wayengahlele office ephuza iCoke. Uma ngithi wayeke ejele, wayengekho kwi spiritual jail. He was in dungeon, in prison, bound with chains. Now, he was supposed to cry and complain. Listen to this one. Paul is an apostle. He was anointed, right? Now, kuyenzeka sometimes uthi ugcotshiwe kodwa ungene ejele. Uboshwe nabantu abangakholwa. Kuyenzeka ubizwe uNkulunkulu uphume ephepheni. Kukhulunywa izinto eziwrong ezikwehlisayo. And Paul was in jail. Yabona ke nkathi ekejele, lalela niyona, niyayazi le ndaba phela. Ku chapter 16, the book of Acts, which is a historical book in the New Testament. Uchapter 16 usitshela ngayo uPaul noSilas. Babeboshiwe, bashawa imvimbo. Bashawa abantu, hey, man of God, ushawe ngathi uyiphara. Paul went through that. Yes. Hayi uthi hayi bazali bami, nami nginemvimbo uJesu anayo, nami ngiphethe imvimbo zikaKristu. Listen to this one. Leyo mvimbo uPaul akhuluma ngayo, wekhuluma ngama literal imvimbo. Not spiritual. He was beaten. So while he wrote this book, wayelapho ke ejele about 2.5 years, ibandla laseFilipi lingamazi ukuthi where was Paul. Uma selimthola, they were so shocked and amazed ukuthi kanti usidukele nje, kanti uboshiwe ejele. Ibandla laseFilipi lalingafani nebandla lami elithi malike inkingeni lifuna ukubhekwa. Ibandla laseFilipi lalazi ukuthi noma lingabhekwanga lona, alimbheka umfundisi walo. Nawuzokuphindela, ibandla elafuna uPaul laze lamthola lalingafuni ukumlethela umthandazo, lalifuna ukumnikeza isupport. Leli bandla lanamhlanje liyacomplain uma lingabhekwa, kodwa lona libabheka abaphathi. Lambheka laze lamthola. Uma selimtholile, langamthandazela, lathuma umzalwane ogama lakhe uEphrodite, laya kuyena layomnikeza imali. Babuka leli bandla laqoqa imali layonikeza uPaul. Why Paul needed money? No, at that point uPaul wengadinga umthandazo, wayedinga imali. Leli bandla alikuthandazelanga lokho. They calculated and they saw the need because wayedinga imali yokurenta indlu ayeboshwele kuyona. Bafika bengekho empty-handed, bafika bephethe imali. Ubefika uPaul yamukela le mali, wathi, "Hayi, sengiyambonga uNkulunkulu wami." Hayi bazani bami, kumele manje ibandla nikwazi ukuhlakanipha, nikwazi ukudida umthandazo wamfundisi wakho. Ngizokuphindela, kumele manje ibandla nikwazi ukudida umthandazo kamfundisi wakho. I will repeat for the third time. Kumele manje ibandla nikwazi ukudida umthandazo womfundisi. Athi ezothandazela enye into, ajika athandazele nina, ngoba niyakwazi, ngoba nina niyimpendulo yezidingo zakhe. Ngicela ukunicorrect, abathandekayo bami enkosini. Can I do that? Look at this verse elandela, lithi usethi kuPaul uma eqeda ukuthi abathandazela wara wara, as we've read, yazi uthini Paul? Usethi ke, "Ngiqinisekile ngalokho," for I am confident of this, that he who began, past tense, a good work in you, huh? What he will do, what he will do, what he will do eventually. Abesethini ke? Abesethini? Ayikho ke lento ethi noma uSathane esihlasela, siyamthemba waseCalvary oqalile umsebenzi, ngoba leyo nto ayishiwo yibandla kodwa ishiwo ebandleni. No, ngizokuphindela, leyo nto ayishiwongo yibandla laseFilipi kodwa yashiwo uPaul after he received the money from them. That was a declaration from an apostle after receiving. No, ngizophindela for the third time. Leli verse la number 6 alishiwonga abaseFilipi owuqalile umsebenzi, washiwo uPaul after he received and then said, "Hayi, uqalile umsebenzi." In other words, he was saying, now sengiyabona ukuthi lokho enikwenzayo nikwenza kusuki nje kunina ama results okuthi kukhona oqala umsebenzi. In other words, ivesi eli declaration elishiwo umpostoli Paul after he received the financial aid, then he spoke as an apostle in chapter 3. Chapter 1, no, chapter 3. Wenzani uPaul in chapter 3? He gives his personal testimony. Uthi hayi, konke lokho kade kuyinzuzo kumina, athi ngakushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi. In chapter 4 ubuyela ku chapter 1, ubonga ke lo mnikelo, usewusho igaba ngegaba, uthi lo mnikelo nulethe la kumina eRome ejele, kodwa nokho usumane wanyuka wayezulwini waba yiphunga elimnandi. No, ngiyazani ngizwe lo mnikelo nimane nawuphonsa la kimi ukuthi nginiki nginaka idingo zami, kodwa nokho umane wanyuka wayezulwini, weqa ijele lo mnikelo, wanyukela ezulwini. Niwufake ejele kodwa awukho ejele. Mina ngiboshiwe, lo mnikelo awuboshwanga, unyukele ezulwini, waphenduka iphunga elimnandi. Listen to this, listen to this, listen to this one. Now he gave a declaration and he said, because mina ngejele angikwazi ukunika lutho. Then he said, "My God shall supply." Listen, listen, listen. Leli vesi akulona lokubhalwa ko Facebook, ivesi elingashiwo wena kodwa ivesi elishiwo kuwena. Ngizokuphinda, no, ngizokuphindela, akulona ivesi okumele ulisho wena, lishiwo kuwena. Ivesi elifanele ukuthi inkosi ikubusise, awumane ukuthi umuntu inkosi ikubusise nje, but the declaration is made after receiving. So when Paul received the offering and he said, "No, this offering, it became a sweet aroma to God." And then "My God that I serve," said the apostle. He said, yeah, then he called this God, this Theos, he calls him, he is his God. He said, "My God." And he said, "This God shall supply not only one need, but your needs according not your bank balance, but according to his riches." Now asifanele nike bazalwane bami ukuthi ke le ncwadi akuyona incwadi erebukayo, incwadi yokubonga. uPaul uyabonga la. May I ask something tonight? Uma ngasiwe usho umpostoli akasho okuthile ngawe, angathini? Khona yini into angayibonga ngawe? Ndabona uPaul akamananga wathi, "My God shall supply." There was something that they've done that provoked him to say so. Better do something that will make your minister to say something upon you. Better make something that your pastor may declare upon you and say, "My God shall supply all your needs." If udinga umshado, my God shall supply. Uma udinga imoto, my God shall supply. Uma izimo zingahambi kahle kwakho, my God shall supply. Uma imali ungayiboni yenzani, my God shall supply. But listen to this. Before you get excited, before the minister say that, you must plant a seed. He says to them, "These are my partners." There's a difference, Babundlela, between a pastor and a member. A member ithi ngizotholani. A partner ithi, "What can I do?" Now, yabona member iyathuka sekhona ama screens. But i-partner ithi obani abafaka ama screens singatshelwanga. Imember uma leli bandla selishona phansi iyabaleka. But ipartner ithi malashona phansi singenzani ukuba liphakame. Ipartner ithi makushona phansi nami ngishona phansi ngoba nginama shares in this company. Yes, kunemjuluko yami. I cannot leave this church because I prayed for this church. I've planted my seed in this church. I've cried for this church. Therefore, I cannot leave. Let me die if I die. That's a partner, not a member. Yeah, no, remember. Oh, wow, hayi niyaphusha. Hayi niyaphusha. But ipartner, imember ihlala ibakaza ethi akekho yena ongaletha a better product ngiyakuyena. But ipartner ithi, what can we do? Ngiyathanda ukuqhubeka ngishumayele uchapter 2 angakamthinti bazalwane. That was my introduction telling you about the historical background. But one of the things that you must leave this house uyazi ukuthi what is the key word of this book? Igama ethi joy. Joy. It has been repeated many times in the book. And Paul says, rejoice in the Lord. And I say to you, rejoice. How? Kusho umuntu oboshiwe, utshela abangaboshwanga uthi rejoice. Uthi if you don't find the reason for you to rejoice, that's fine. Find it in the Lord. Ngiyazi anizwanga leyo. Nanizwanga leyo. Rejoice, and I said to you, rejoice. Then he paused. No, rejoice in the Lord. I don't know whether have you noticed. Njalo uPaul uma ebhala into ekunikeza icommand. Uma kuyinto okunzima ukuthi uyenze, uthi do it in the Lord. Bantwana, thobelana abazali benu. Ay, no, that one is difficult. But do it in the Lord. Bafazi, thobelana amadoda enu. Oh, that one is hard. In the Lord. Rejoice always. Oh, that is hard. That is hard. I-economy ishone phansi. Yes, there is no reason for you to rejoice. But if you can look unto the Lord, you will find the reason. Apostle, let me summarize my sermon. Let me summarize it bese ngiyavala, okay? Uchapter 2 verse 5 uqala ngegama elithi mawube kini lowo mqondo owawukhona kuKristu Jesu. This translation ithi have this mind among yourselves. Listen to this one, which is yours in Christ. Oh, this mind, it's exactly. Abantu abaningi lana aba understand lolu line lo line owodwa ukuthi it's a command. Uthi let this mind be in you. Ngiyazi umpostoli wami uyithanda kabi imoto yakhe. Ngeke anike nombani umuntu ukuthi akamdrivele. Kodwa uma ethi sibani bani driver le moto, uyazi ukuthi uyakwazi ukuyidrive. So she's not a fool. Naye uPaul akakwazi ukusikhomanda ngento azi ukuthi it is impossible. Uthi this mind is in you. Uthi you must have it. Most of us, they don't understand babundlela ukuthi this is a command. Let this mind be in you. It's a command. Baba, woza laba. Yadlala baba, hlala phansi. That was a command. Angizange ngithi baba ungeza. Uma ngike ngasho bezothi mina noma no, woza la. That's a command. Manje uthi ke lo mbhali ke, let that mind be in you. It's a command. So number one, tesibona nini? Is the command to follow Christ's example of humility. Humility. We are commanded to follow Christ's humility. Hayi bazalwane bami, ngizonishumayeza ngempela namhlanje ngiyezwa. I want you to listen to the tone of this line. It is written in the present tense. That command, it is in present tense. Number two, imperative mood is a command. Yabona ke, uma ivesi libhalwa kwi-present imperative mood, lisho ukuthi ke leyo nto, make it your lifestyle. Yabona, kusasa lwesihlanu, uma uqala usuku nje, uthi uNkulunkulu wanna have the mind of Christ. Uma ungena e-ofisini next week, ungena nje ofisini, uthi, "Have the mind of Christ." Uma abantu bexabana, behleba, uthi wena, "But have the mind of Christ. Let mind of Christ be in you." Why? It's a dominion mindset. Yes, a dominion life. Yes. To dominate, you must dominate by Christ. So you must have the same mind. Elinye uhumusho lithi, not the mind, but have the attitude of Christ. It speaks about attitude. Ngizama ukuthola-ke manje ukuthi uma kukhulunywa nge-attitude yini. Uyazi, kunabantu abaxabanayo, athi umuntu, "Ngimzwile indlela angitshele ngayo, ngidinwa i-attitude. Ngiyabona ukuthi uthe angenzeni." The problem is not ukuthi uthi angenzeni, it's the attitude angitshele ngayo. Anginankinga ne-instruction. The challenge is lo sisi nje une-attitude. Na ngiyamthanda ubaba uMsomi, kodwa inkinga yakhe i-attitude yakhe. Hayi, yena uyashumayela, kodwa i-attitude. And Paul says, let that attitude. What is an attitude? Bathi isimo mqondo, indlela izinto oyicabanga ngayo, indlela izinto oyithatha ngayo. Ungayisho kahle into ngomlomo, sibuka ubuso, sibona in the attitude. Uthi lo mbhalo, hayi, that attitude is already yours in Christ. It's yours. Uma ungenayo le attitude, bazalwane bami, that means you are not in Christ. Once you are in Christ, you already have this mind. How can we judge you ukuthi unomqondo kaKristu noma unawo na? We look at your attitude. But bazalwane, akwanele ukuthi sikhulume ngokuthi iba nomqondo kaKristu. Kumele sizibuze umbuzo ukuthi wawunjani umqondo kaKristu na, so that we'll be able to follow the mind of Christ. Therefore, asikwazi ukuyigeza leyo nto. We must read the text. Look at this verse. Who is the reader here? Thank you, mfundisi. Thank you, mfundisi. Verse number 5. Yes, sir. Mawube kini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Yes, sir. Owathi enesimo Now, number one is a command to follow Christ. Now, we must study now the example of Christ. Okay? Look at this one. Owathi enesimo sikaNkulunkulu. Wathi enesimo. Wa? Angizwa, baba. Khuluma, baba. Akaze asho ukuthi Hayi. kuyinto yokuphanga. Hayi, buyele emuva, baba. Owathi enesimo Owathi enesimo sikaNkulunkulu. sikaNkulunkulu. Uba lo the Christ. We want to start the mind of Christ, the attitude of Christ. Kuthiwa wathi enesimo sikaNkulunkulu. Right? Akaze asho Yayizwa attitude yakhe, yayizwa attitude yakhe. Wathi yena unaso isimo, kodwa wangathi ukulingana noNkulunkulu into yokuphanga. Okay? Sometimes siba puffed up because we don't know who we are. He understood who he was. Because knowing who you are kuzo yabona nje, umuntu bathi avuyitshela ukuthi wena yabo. I just relax because lento ayishoyo ilento engiyona. So into ekwenza uphakame ukuthi awazi ubani. So he knew he is God. Let's start there. This is what we call in Apostoli is a Christology in terms of theology. Who Christ is. Most of us simaze uJesu very late. Simaze esezalwa uMaria. Uma umaze ezalwa uMaria, you are very late. We have to help you. La kuthiwa hayi, wathi noma enesimo sikaNkulunkulu. No, ngiyalibona lokhu musho lakho lesizulu lelo. Call it though he was God. Okay? Though, oh, ah, thank you, thank you. Though he was in the form of God, listen to this one, did not count equality with God a thing to be grasped. Now, kuzomela manje nako siqaqe ukhakhayi ke manje simcabanga uKristu uNkulunkulu. Ngimuzwile kuJohn chapter 1 verse 1 that in the beginning was the Word. Leli gama ethi "in the beginning" lifana ncamashi naleli luGenesis. In the beginning God created. So yinini in the beginning? So John is borrowing from the book of Genesis and said, "In the beginning was the Word." And Genesis will say, "In the beginning God created." So Christ is God. Now we must establish that debate, that Christ is God. Why? Ah, in the beginning was the Word, and the Word was with God, John said. And the Word not only was with God, and the Word was God. Ha. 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 Noma uNkulunkulu wangathi ukuba ngawe uNkulunkulu into yokuphangwa. Christ is God. Buku Colossians uthini? Colossians uthi, hayi, he is an image of an invisible God. Go back to John. Uthe uyakubaba, "Show us your Father. Kusanele." And listen to the response. "Obone mina, ubona ubaba. Mina nobaba simunye." But noma kunjalo, akashongo ukuthi ukulingana noNkulunkulu into yokuphanga. Listen to this one. Kepha Oh, watch wazidela. There. Yima lapho. Let's get though, but yeah. Njalo mangafika lana, I just pause. Uyazi umhlobo wami, I just pause. Ufathi umbhali, though he was God, akashongo ukuthi kulingana noNkulunkulu into yokuphangwa. Bese faka igama esilibiza ukuthi se conjunction word. but. But in Greek, this is not just a conjunction word. They call it a sharp conjunction of contrast. Umbhalo usuke ethi, "Forget about this and look at that." Ake vecula ubaba uga kodwa wazwa not just khohlwa, forget about it, cancel it, look at what I'm about to say. Begqoke ishete elimhlophe qhwa kodwa na umbhalo uthi cabanga ngoJesu uNkulunkulu kodwa forget about uNkulunkulu bakhe. Listen to this one. Wathabatha isimo senceku. Wathatha, listen to one. But he listen to this one, but he emptied himself. It's a Greek word. Igama lithi emptied lisho ukuthi wayithulula ubuNkulunkulu bakhe, akazange aphoqwe, he did it willingly. And umbhalo uthi lo mqondo ke awube kuwena ukuthi uthi uzazi ukuthi uphezulu ushone phansi, but we learned that from Christ. Bazalwane, ngisenokuningi okukusho, ngicela ukuyivala la. Ngile gama ithi servant, igama ithi doulos lisho a slave, lisho someone who have no rights. Doulos in Greek lisho umuntu athi enawo amalungelo awabeke phansi abe yinto engelutho. Lithi wayidela, yabo legama lithi wayidela, yabo yazi kuyidela, bazalwane bami, yazi kuyidela, yazi kuyidela lisho to count yourself as nothing, lisho to consider yourself as rubbish. But that's what Jesus did. Wasibeka phansi enguNkulunkulu, wabeka phansi uNkulunkulu bakhe. Now let me summarize this. Qala la soshintsha. My question will be, wehla nini uJesu ebuNkulunkulwini bakhe na? Wabudela ubukhosi bakhe. Wathi hayi, ngibongile mntakandlela ngoba uhlabelelile, wathi uNkulunkulu wehla. No. No, akwanele lokhu, waphinda wehla waba yinceku. One day bekunalomjita lo, yabo, ngihlinane ngempela noma ngithi umjita, abajuda bazohleka. Hayi, abahleki. His name is John. Lithi iBhayibheli wayebhabhadisa abantu. Esababhabhadisa, he lifted up his eyes and he saw Jesus coming to be baptized. Hey, when he came, John said, "Behold," and he gave a prophecy, "Behold the Lamb of God." Usho uNkulunkulu. Uthi, "This is not God. This is the Lamb." Usehle ebuNkulunkulwini waze wafika ekutheni abe the Lamb. That is God. Cela ukuthi, how far have you gone ekuzehliseni kwakho? That the dominion mindset. Now, when you reach that level, and then John, he said, "Baptize me," he said. And Jesus said, "No, you baptize me." Ubani lo? That is God. I can imagine John, "Hayi, baptize mina." No, just, No. I know the protocol, but you baptize me." Kubangwa ukwehla. In this dominion night, masiphuma la. We must have the mindset of Christ. Sibange, bazali bami. Sibange. Uthi umuntu, "Hayi, bamkhulu wena," because uma umuntu umbeka isandla, we are saying ngine authority over you. That is why you are not allowed to beka isandla phezu kompostoli. No ways. Because ukubeka isandla kusho you've got an authority over me. But Jesus said, "No, John, baptize me." And John said, No. I understand the protocol. You baptize me." Ngalesikhathi abantu bebanga ukunyuka emsebenzini, wena banga ukwehla. La ebandleni, ukuze siqhubeke ngabe bikho amaqembu qembu, asibange ukwehla. Kuzoba nenye Kingdom Life Ministries that day kukhona ongafuni ukubanga. But listen to this one. The other day, bazalwane bathi iBhayibheli uJesu wamane wavuma ngedolo phansi. No, ningakhohlwa uNkulunkulu, he kneeled. Wawasha izinyawo. Abangaki, bazalwane? Bawu 12. Kusho ukuthi wawasha izinyawo ezingaki? 24. Ubani lo? God. Nakuba eUNkulunkulu wehla. No. Babegqoke imbadada. Njengoba begqoke imbadada, babehamba kilometers ngeimbadada. Sungacabanga ukuthi babenyathela ini nani. But Jesus was willing to go down. Akekho owayenemlenze onomlenze owodwa. Babe nemlenze ephelele. But nansi into engithusayo. No Judas Iscariot wamgeza. That's what we learn. I-kingdom mentality ithi uthobela nomuntu owazi kahle ukuthi ukhuluma ini ngawe, ngoba impindiselo akuyona yethu. It is of the Lord. Is the kingdom mindset. Hallelujah. Wena uthusa uJudas Iscariot? No, nenkosi malanga uPeter ozomphika, he was there. He washed him one by one. What do you do uma wazi ukuthi laba staff room bakhuluma ngawe kabi? What do you do? But I'm commanding you, have the mind of Christ. Yeah. You cannot dominate if you do not have the mind of the king that you are following. This is a kingdom principle. Uyazi, bengisenako okunye ukuthi ngikusho, kodwa sivale ngale verse lokugcina ngci. Lithi ke, because of that, in Greek basho njalo ne? But because of that, God, the result of humility. Verse number 10. Start from verse 8, 9, 10 and 11. But let me summarize it. No, because of that, God, he gave him the name. In fact, they start by saying, but because of that, God exalted him. UNkulunkulu wamphakami, no, waphakamisa uNkulunkulu, waphakamisa uNkulunkulu. Nangesi. Because this guy, no, I'm sorry, I mean Jesus. If I say this guy yayingafeyila on the journey. But uNkulunkulu wayemlinde ngale ekugcineni. Ukuthi no, take the example of Christ. Uma uke wehla, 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 wehla. Lalela, lalela nje. You see, there was a man eyayinikezwe umsebenzi, i-responsibility yokusoka abafana. Kwenzani? Imagine this man isoka uJesu. Isoka uNkulunkulu. Ibamba the private part of God and he carried off. Hey, bazalwane bami. Sizalwa umuntu wehla, bazalwane bami. Lesimkhonzayo wazehlisa. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu, ngenxa yalokho uNkulunkulu wamphakamisa. Hayi bazalwane. Yes, bazalwane bami, uNkulunkulu akakwazi ukuphakamisa abaphakeme. Nangizophindela. Akaphakamiseki umuntu osephakeme. No, uyafuna yena ukukuphakamisa. Inkinga siwuphezulu vele. Ingakho umbhalo weBhayibheli athi he resists the proud, but he gives grace to the humble. This one, but abayiphakamisayo. Ayotho Jesu. I don't know ngikhuluma nobani namhlanje. uNkulunkulu uma ebona suphakeme kakhulu akakwazi ukuphakamisa. Ngithi manje ufuna yonke into ezeka kuwena ilethe udumo kuyena. Manje wena usushesha wayiphakamisa. Yabo? Manje kodwa manje inkinga kuyafuna. Uyafuna ukuphakamisa. Kodwa manje usuyiphakamise wena. Manje akakwazi, because everything that has breath must praise the Lord. Manje wena you don't praise the Lord, you praise yourself. But he wanted to happen. He wanted to be glorified. So he gave us an example. If he gave us an example, that means you can do it. You can do it. Learn from Christ. My wife one day said, "Ma'am, I'm about to pray now. Hey baba, ngicela bandla ungihambise esikoleni." Yabona esikoleni ke, it's just a walking distance. Bayazi bangasekayi, walking distance. Uhlale ehambela nje. Ngithi mina, "Hawu ma'am, akunethi. Nasi nenye imoto ikhona. Take the car and go." Uthi, "Hayi, ngifuna nje wena. Yabo, nabantu nje babone ukuthi yabona nje ukuthi yabona nje." That's your problem. Ufuna abantu babone imizamo yakho. Ufuna uNkulunkulu babone amandla akho. Yiko uNkulunkulu akanankinga uNkulunkulu ukuyenza inkosi siphezulu, ayenze uNkulunkulu idla utshani. Ibudla utshani nje. Akanankinga uNkulunkulu ukwenza ngamabomu nje idliwe le moto yakho, hambe ngenyawo. Ngoba ufuna ukuphakamisa yena. Manje akakwazi ukuphakamisa usuphakeme. Uthi uJesu, "Hayi, fundani kumina. No, fundani kumina. Learn from me, not from umsomi. Learn from me. Ngithobile ngenhliziyo. Futhi ngimnene." I wonder ufila kanjani bakunconywa abanye abantu onganconywa. Yabona into elimalayo? I-pride. Njengoba unganconywa nje, hayi, asiboni wenze into. UNkulunkulu usebenzisa thina ukukuthobisa. Ya, ngenye imini ngathi ngena enkonzweni. Angithi ngathi ngidoda Yesu kuyaziwa. Sihamba nabafana bami. Siyongena enkonzweni. Lapha hlahlani khona la, hlala khona la. Gayizi into ilimala. Kusho hlala khona la. Kwagcwele phela abakwethu. Uthi mina ngangifuna ukuvulelwa indlela abakwethu. Ngiyaziwa. Awushumela le ndoda, ngivulelwe indlela. Ngivulelwe indlela. Ngingene nalo shumayela akamiswe, kuthiwa sengena umpostoli ngoba ngike endaweni la. UNkulunkulu usebenza kanjalo ukukwehlisa. Konke engayizwi limala kodwa sengingedwa kade, oh, uNkulunkulu uyangikhombisa khona lethu siphakama kancane. Engathi uNkulunkulu angadila nayo le pride yakho. Ya, ngoba ukuze silidle idolobha, yabo, silidle as kingdom citizen, kumele umqondo kaJesu ubonakale. Na ubonakale umqondo kaKristu. No, listen, lithi iBhayibheli wazithoba. Lento wayithoba. Kusho ukuthi une ability yokwenza wena. Ungaze uthandaze ukuthi uNkulunkulu ngifundisa ukuyithoba, ayikwenza. No, ayithandazelwe ezinye izinto, uyazenza. Ingakathi boqhubeka kathi Paul, shayana abanye engathi bakhulu kunani. I-humility, ngiyazi ngimkhulu kodwa kushaye ngathi uzophakanyiswa ngalokho. Sengiyabona sonke lesikhathi kanti ububhizi ngaphakathi kwami, ngigcwele ukungazi. Ngomusa wakho nesineke sakho ngizizwe ukude nami. Amandla, my God, ngaphakathi kwami. Sizothandaza onguNkulunkulu ngezwi lakhe. Khulu umsebenzi owenza. Ubani onjengawe? Ubani esingamfanisa nawe kubo bonke onkulunkulu esibaziyo? My Jesus. Thixo ophilayo, Thixo omile njalo. Khuluma kwakho kuyamangalisa. Siyabonga Baba. Siyabonga, sizwile ukusho kwakho. Sizwile usivulela inhliziyo yakho. Sizwile ukhuluma nathi, sizwile usakha usiqondisa. Baba, siyavuma sehlele ezansi. Eh, Moya Ongcwele. Siyehla. Samukela loyo mqondo wawukuKristu, siyawamukela, uhlala kithi kusukela namhlanje. Siyavuma, Moya Ongcwele, siphakamisa izandla, sizokwenza njengokusho kwakho. Siyabonga Jesu, ukukhuluma kwakho okungafani nokwabantu. Sibonga ukwenza kwakho ngezwi lakho, usuwenzile enhliziyweni zethu, wadala kungekho kwabakhona. Sithi bayede, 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 mafunga angajiki, bayede sihlangu sethu, bayede wena omile kuze kube phakade. In the mighty name of Jesus Christ our Lord we have prayed. Amen and amen. Come on, somebody glorify the Lord. Oh, waze wasakha uNkulunkulu. The mindset of Christ is a dominion mindset. God has answered me personally. He has answered me.